Kardom don marliatum lasi la non nilinang litung mana baklangi bangkel hello construction of RCC building at additional classroom at Jaipong Adarso Higher Secondary School in Langhin constituency lasi ladak langnon komama siamen kedulo Tuliram Ronghang la pen Horen Singh Bay pen Bida Singh Ingleng la pen la solong Torendra Brahma di tangte ajat le punon postame labang so along amen ke dot teng pen pulo tangte ladak bangke already akambang tang edang polake men tulo laso ke pangni bangke laso anong ke bangke on 4th May 2024 2022 di on 4th May 2022 pulo tangte ningkan kwan lo non 22 bolte 23 24 25 ningkan et hom already pass ningkan ke thom tang lo tangte lang ikha non aphia background copy lo theklo jo langot lake apos anun jok side lo dei bhari bhari apos ladake building apos bangke claim thailo bhut bangla son sinon chemandel lo tangte nilhin pen kipu damji po bangkel hello je Tuliram Ronghang kipuwer a development konadlo nilila lam thesi arju poning tunglo lake pachubai kalilo gedi nangli tuyong si pachubai borte lango nili ing pugi una la ana kangram lo hola hi ka post side lo di a post gedi rikang jir hup lo dage bhut bangla sono lake enke akonon jo la hello gedi ha jo kang phai lo de yo kang phai sini lina paklang lo non la hello lang bhut bangla Jaipong long development la hello 13 non Langhin constituency lo de lang difu LC lo lake langon pen jo lasi laso teng pen ni ligi pudami bangkel hello je CM Tuliram Ronghang development piglo pujai pong phan ki pulo Karbiang long east west nihang ni jang Karbiarat phansi pache thanglo je development piglo konalo development ki ladakani litum theklong le lapen MLA Bida Singh Ingleng nangli chetherak tha ajar le punon pusitame nangli sailang no akam ke claim along kapre ka phana bangke nangli 30 lakhs 20 lakhs ampara tanangli akror tanangli akror tanangli invest un talada ko people la so hem patang tedet ke nili karju dam bangke la henlo non ke nili tongke chokche ma ko ma tongke chokche la nili a hoksena paklang lo kedi te copy pot piniar ni an la bangso higher secondary la bangso along ahem ki kimje phan patang tedel lo nili pudam bangke la henlo sinang le tum chelang tha thang bak be mek lang no lang no ka choklem ji phana bangke nang li tum bhan tangka kaprek ka invest ji phan ke apordo lajo theglong ig logadi rata jo nili no kangram sogali tedunet det ano jo nili nang li tum han nang paklang lo la hen lo lake building construction ene ke la dake langdam bolon te jo ave ladak Jaipong long hadi lalo la si ratung si tame manghunang nelo non e prangyong si kewang jilang MLA election jong si alang li thum hanyong si vote ki pibom hilang polotang te lapuson athak bhut bangla di ekdom lapuson hejo lapuson a hem si ongunak po ili tum phan nang kerap thek ji kali alang li tum ke non MLA ki khibom atum an si tame pirthe kame kam no meglang no lo nang no meglang no la pen no lang no pen dang lok jonon nili ketet lok lo de ho ai jut yo nili angbong nang che thap tan lo se tame apos side lo de apos a hem side lo la ke apos hai jo mane rikang thon son si mandelo thaklong lo gadi jo in pudam si un elo tet si un elo lalo alama ke nang le tum ko na ne a jongol busi mathaji jo
konane jonggol businang litu mathai tak jonggol kali lage jai pong higher secondary school along lo building construction tangun edel lo mopeneli foundation lady stone ang paklang lo gadi la soteng lo yo la hello la si don marli tum nang litum lang tha la na kangram lo tet masiun elo ajar le punon pustame alang litung ke klembang chok che pik khangjang lo lake a poisa tong ke choer lo ne nilila bang pudam thek the a poisa ke choer lo ne kopia ke do kopia ke sung tong alang litum labang so a hemang patang the lake cement pillar lo de lake don tum jo kang phai lo de ha jo thek long lo gadi nili ribbon si kang phai lo lake a post lo jo laka post a hem lo de a post lalo jo thek long lo gadi avelo kang phai lo thek long lo gadi ni pacho bai kali lasi jai pong long jong si development a hok pet nang pg polote nang pipa minang po lapen bid sing ingleng nang li mla nang li lc kopi pot nang li chelang thek the delo jong si pacho bai polotang te jo la purhi tha ho mama da men lo da ke do lale nang li tum chelang ignon nili pacho bai bukali lo thek long lo gadi la so teng pe nang li tum kam cheklem tha nili pudam bangla hen lo lasi nono bangke rar bhanse tame ke paklang lo tet masi une damasi une kangram so kali lo 2022 aning kan mendi ponte jo theklong lo bon chai ponglong ko pilo development ke do lake proper education botong puji ma lake proper education kalilo lake education ke charli ja hem ase ave matya therak me council ke chari team kar benglong to ang ton penchi obub sikemelo la anjong si pi thek the bonte only la thang bak be kam lang no phan 30 lakhs 40 lakhs 50 lakhs thang bak be phana bangke invest un la bangke chok chelo nangli tum lasi chelang iktha la bangen li pacho bai kali jong si la solong prabjin benyang si klemji polotang thenon mla election na prang la bang so hem nang chepatang ignon bidasing ingleng nangli no hole du sita pen ajarak sai kam ne do busita me lake nangli la pot nangli homestay pot la si chelang tha lasi pacho bai kali nili pini nang paklang lo through labang so social media long sitami lapen kaduk ave sitami lang ikhur tha jong se labang so long pini ke chok chekele le do bulote nili phan dia suri dia pharo nang pignon kardom lahen lo nili paklang pon bangke